Mga kawaray, tara, kaon kita, naghimo ak samgyup. May-on ak lettuce, tapos baboy, tapos mayonnaise with ketchup, sibuyas, tapos bawang, mix, mix. Ayan, di ba? Tadi. Bawang, di ba? Tapos sibuyas, butangan ta sibuyas. And then, bawang, ayun. Then sauce. Pwede na la an sauce, kay waray man kit Korean sauce. Ini na la. Di ba? Magkinambing kit niya. Sarap. Sarap. Sibuyas. And then, yun. Sibuyas, bawang, and then sauce. Di ba? Tapos, baluton. Pwede. Di ba? Wow, wow. And then sauce. Baluton. Bawang.